Molweni ndanamkela kwezaseTV ngeXhosa. UThulani noAnathi balaleni ke bethuna esantini ngaselwandle. Bathe gqi bengasanxibanga. UThulani yama ngomthawuzo. UAnathi uthe irongo lento bayenzileyo. UThulani uthe ayikho lonto benze lento bekufanele ba bayenzile and yena uyamthanda. UAnathi ke nakuthe hayi bekuyimistake yonke lento akho thando likhona apho. UThulani uthe ke ukhathele yena kuzenzisa ucela into ba akhethe yena kunotata wakhe. Endleleni ke uAnathi beshiya kwalo Thulani ke hambe ngathi nje uyaleqwa. Phofu ke kulo Anathi abana stress kanje bayazama ufonela uAnathi baphinde bazama ufonela uThulani bobabini abafumaneki ezifonini zabo. Kwafika uMatilda ke ethi yena nabanye bayibonile imoto ipha ngasemlanjeni. Umakhulu uthi ke yena ke hayibo inayo bafunyenwe ngusizwe nabantwana uyena ubafumene wababulala wabuyakhala kumakhulu khalela umntana wakhe ubulewe ngusizwe. Uluzuko yena ucele uxolo kubulelwa ethi ke phofu uyekile ukalo mtshato ebengazi uba lento seyimhluphe kangaka. Ubulelo uphume ekamereni yabo ke ethi uyomphakela ke njengabantu abavanayo ngoku. Uluzuko yena ushiyeke efumana icall esuka kumakhulu ethi uAnathi ulahlekile. Hayi ke kangabe satsho noba umkile umke nje kanjalo kangamxelela ubulelo ba umkile. Ufonele ke nononhle ke emxelela ba uThulani kuthiwa udukile enoAnathi. Bafikile ke uluzuko nononhle balinda kulo Anathi noMatilda bephake. Ngelingeni ke baye bangena ke belandelelana ke uThulani noAnathi. Unonhle ke nako Gqeberha uThulani. uAnathi yena ubhizi yalaqaza uzama ukufunda nje imudi endlini. Kodwa ke ude wabeke uluzuko umhaga ngokwakhe kangabe nayo into ethi makaleqe kuluzuko ayomhaga ngoba inoba unesisazela salento ayenzileyo. Bebebuzwa ke uba hayi bokwenzekeni hayi basuke bemane bejongana nje akho umuntu onempendulo ephelele hayi akaxokanga kanje ke uAnathi ethi bade balahleka nolahleka endleleni ungathi ungayazi indlela yangakuweni ngoba ngoyena umuntu ebeyikhomba nje indlela ibihamba ngaphi. Matilda yena uthule uyifunde nje ivaliwe ekaAnathi noThulani uba kwenzekani apha. Uluzuko ke uthe ngokusathethwa wafumana icall emxelela ngela polisa balinyobayo balibhubhile ithiyulwe ngabantu beba ikhopha. Uye wemka ke sova lonto noThulani uye wemka yama nanonhle phofu oko enemibono yale yenzeke elwandle kuye noAnathi into. Umamele nje bethetha unonhle emncoma ethini but yena ubuyelwa zizo zonke zanto bebezenza elwandle. Matilda yena ubize uAnathi embizele ekamereni ethi makathethi inyani kwenzekani kuye noThulani. Ye wazothusa kuAnathi ethi hayibo ngoba kutheni. Matilda uthe angakalinga xoke yababona indlela enza ngayo and kaloku yamazi uAnathi uthe ndiyanibona le njongana ngayo thethi inyani kwenzekani. Bekhwaza kuMatilda so uAnathi uyanyanzeleka into ba amhlebele ethi uye wakhetha ifeelings and ke into eyenzekileyo kungoba yabatswebelana noThulani phase lwandle. Bengasakhuzi kuMatilda ethi hayibo wena ifeelings zikaThulani hayi. Matilda ke utheke mayigqithekele angazaphinda ayithethe angaphinde futhi ayenze ethi kodwa ayikho into efihlakala kude kuphele. Wathi kodwa ke into ekubalulekileyo ba wena uzotshata uluzuko noThulani noba unenze into noThulani awuzotshata Thulani. Hayi ke wabesisitsho into ba evuma yonke into ke uAnathi ke kuba lokucenge into ba angathethi indaba sakhe. Hayi ke Matilda wathi ke he makasiyeke ke le sigqithile kuye wethu khawutsho ke kunjani. Hayi ke akamoyizelanga kanje ke uAnathi ebalisa uba bekunjani ethi yo hayi sana uyachiza umfana ethi uyayenza into yakhe shame. Hayi ke naye akamandelwanga kanje kuMatilda ingathi bekuyisenzekayo kuye yonke lento kaloku uyamthanda mos yena uThulani. Asazi ke bethuna njengoba bebelele bengaselwandle iprotection kangisetyenziswe ke apho ngoba abantu aba bayenze lento bengalindelanga. Asazi ke noba uAnathi akakhulelwanga na umntana kaThulani ongu-stepson ke phofu because ke kungenzeka umtshato wona usazoqhubeka khange side sive into ethi exelela uAnathi into ba umtshato uzoyekwa. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.